Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, fó tomada de pose ba ofisiais superiores na'in sia. Serimónia tomada de pose ne'e rasik realiza iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 3 fulan Abríl, tinan 2023. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, informa ba jornalista sira katak, ofisiais superiores na'in sia ne'e asume kargu komandante hotu. Tomada pose ba ofisiais superiores sira, atu nune'e hodi asume kargu, maka hanesan komandante operasaun, komandante pesoál formasaun, depois tenente xefe saúde, xefe gabinete, para atu nune'e hodi preenxe estrutura ne'ebé maka agora uluk mamuk hela. Ida-ne'e mós parte ida husi ita-nia prioridade ida ne'ebé maka ita akompaña iha semana kotuk ita fó sai ita-nia prioridade lima, ida maka jere jestaun internál nian, ita parte atividade primeiru ne'e ita halo reestrutura. Tanba ne'e maka ohin mós ita, tanba ita mós fó prioridade ba feto. Tanba ne'e ohin ita. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e afirma, ofisiais superiores na'in sia ne'ebé simu tomada de pose ne'e sei lidera másimu to'o tinan 3, haree ba servisu hodi lori fila fali environmentu foun iha fatin ne'ebé sira servisu ba. To'o tinan 2, to'o tinan 3. Maibé ita haree para másimu tinan 3. Para atu nune'e ita haree servisu ne'e bele iha. Ita presiza tau ema foun ruma para atu nune'e hodi servisu ne'e bele lori fila fali environmentu foun ba iha fatin ne'ebé sira servisu. Enkuantu husi ofisiais superiores na'in sia ne'e, fó mós prioridade ba feto atu lidera maka hanesan Xefe Departamentu Saúde, lidera husi Superintendente Asistente Helena das Dores Alves, no Komandante Unidade Apoiu Servisu, ne'ebé lidera husi Superintendente Júlia da Gama. Reportajen Celeste de Jesus, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.